Cuando un árbol cae, todo el mundo lo oye, pero cuando el árbol crece, nadie lo nota. Así pasa con nosotros los seres humanos. El escándalo llama la atención, pero el verdadero crecimiento ocurre en silencio. No esperes los aplausos del público, de la gente, de tus padres, de tus amigos. Hazlo igual, porque el ruido no construye, el trabajo sí. Si ya has decidido que quieres crecer, que quieres mejorar, que quieres cambiar tu cuerpo, que quieres cambiar tus finanzas, etcétera, etcétera, déjame decirte que no va a estar nadie para apoyarte en ese camino. Lo vas a tener que hacer solo, en silencio, pero en algún momento ese trabajo que estás haciendo, que nadie sabe, va a ser recompensado.